Txhua leej txhua tus, hnub no Hmoob tom Hmoob yuav rau muab Hmoob tom Hmoob ceb tiv tsho hle tso tseg rau saum yaj ceeb no, ces yuav muab Facebook cev tiv tsho coj los hnav ces yuav nkag tuaj rau Fev teb hauv no na, es yuav tuaj tsham ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus yog. Lub niag caij no lawm ces, niag laus lawm thiab ces hais lus ces ib sij hu qa ib teg los nej txhob xav li cas na, ib tsoom Hmoob, hais li no rau nej. Ces yog li no, hnub no qhov Hmoob tom Hmoob tuaj rau saum no mas Hmoob tom Hmoob kuj hnov ib sob lus tawm tuaj ntawm tus maum dev laus Malina, Neej Hnub Ntxais thiab Nqos Phev Qau nyob tim Nplog teb na. Es tus maum dev laus no Neej Hnub Nqos Phev, kuv hais rau koj, kuv hnov koj sob lus hais tias ua li cas hnub no, nim no koj ho muab yawm txiv Nais Phoo hu tias yawm txiv Nais Phoo lawm no na los? Puas yog koj hais lus ntxias Hmoob Amelikas kom Hmoob Amelikas lub siab muag es hais tias koj ua txuj los hais tias yawm txiv Nais Phoo no lawm na los? Niag ntsej muag maum dev laus, qias neeg, niaj hnub nqos txiv neej cov niag phev xwb koj na. Es yog li no, hnub no koj cav txawj los hais lus li ntawd lawm yom, hais tias ua cas yawm txiv Nais Phoo Vaj Pov es yuav coj tau cov neeg no tuaj nyob coob rau teb chaws Amelikas luaj li, es cas yuav coj tuaj es nyob tim no es ruam tas li lawm no lawm puas yog? Hnub no cov laus ntawd tsis pov nyiaj rau koj, tsis pov nyiaj rau koj lub niag qhov pim sau, ces hnub no ces koj tsis tau nyiaj lawm ne puas yog? Ces koj txawm sis hais tias cia kom cov niag laus ntawd tuag tsuag tsuag kom tag, es cov hluas loj tuaj ces cov hluas thiab nej mas thiaj li yog nkag ib lub xeem khoom no lawm puas yog? Koj xav ntshe peb Hmoob Amelikas suab li ntawd no los? Peb tej tub tej ntxhais tsis muaj cov suab li koj, tsis suab li nej cov nyob tim Nplog teb tim koj na. Es tsaus ntuj zus ces yuav, nim no tos tsis nyoog es yuav raws nkag rau tom npas li koj lub siab koj xav. Tus puav Qee Leej lawv hu xov tooj rau koj los cov ntawd yog cov liam liam zoo li koj xwb. Ok, kuv qhia rau koj thiab ib tsoom Hmoob nyob rau Nplog teb, nej muaj muaj cov niam cov txiv tuaj tuaj tim teb chaws Amelikas los nej yeej paub kawg, tsis tas Hmoob tom Hmoob yuav tham qhia rau nej. Tej tub tej ntxhais lawv yeej muaj xiv sib luag, lawv loj dhau 18 xyoo lawm, lawv loj tuaj lawv yeej mus nyob lawv, lawv ua lawv hauj lwm, lawv mus xauj tsev nyob. Txawm hais tias lawv tsis tau sib yuav los lawv yeej mus xauj tsev nyob, lawv mus nyob lawv ua ke. Ib khub ob khub peb khub hluas nkauj hluas nraug lawv yeej mus nyob lawv. Peb tuaj rau lub teb chaws Amelikas lawm peb tej ntawd Hmoob kuj tsis thwm xav dab tsi thiab, rau qhov vim lub teb chaws nws coj txoj cai zoo li ntawd lawm ces cov me nyuam tsis tau nto 18 xyoo mas peb tsis pub mus qhov twg thiab os. Tab sis yog cov nws dhau 18 xyoo tod ces nws khwv txaus nws noj nws haus, tsheb nws khwv txaus rau nws yuav nws tsheb, nws them nws nuj nws nqi, ces nws xum mus nyob nws li ntawd. Ces peb tso txoj kev dag nws rau lawv thiab. Tab sis tsis yog hais tias yuav tsaus ntuj zus lawv yuav nkag tom npas zoo li tus maum dev laus Malina es nqos phev qau no na. Lub npas na, nyob rau teb chaws Amelikas tsis muaj cov npas xuab xuab zoo li tus maum dev laus nqos phev qau no. Qhia li ntawd rau ib tsoom Hmoob nyob Nplog teb thiab hais rau tus pog Malina daj hau nqos phev qau nyob puag tim Nplog teb li ntawd na. Ces nws nqos nqos phev qau txaus txaus lawm ces Suav coj nws mus nqos nqos phev qau pem Suav teb ces nqos nqos phev, Suav cov phev txaus txaus ces nws kawm tau tias ub nqos phev kuj qab kawg li thiab no ces nws thiaj rov qab los nram Nplog no ces Nws thiaj los taab cov npas es nqos phev qau ntawd xwb. Ib tsoom Hmoob nyob Nplog teb, nws muaj dab tsi zoo mas. Ces yav dhau los nws hais tias nws mas tau txais ntau daim ntawv pov thawj qhuas txog nws no ces yog cov ntawv uas nws nqos phev qau ntau rau hauv lawm, lawv muab daim ntawv npai nyoob nyau nqos phev qau no rau nws xwb. Tus poj mus dev laus mam li nam dab hau nqos phev qau no na, hais no rau nej. Ces tus poj mam li nam dab hau nqos phev qau no mas nws nqos txhua txhua haiv neeg cov phev qau li os tus no na. Nqos phev qau ces niaj hnub no ces muab nqos ntau dhau lawm ces muaj vitamin ntau dhau rau nyob nws lub cev ces nim no nws kuj mus cob tej ntxhais Hmoob txom nyem, tej niam txiv Hmoob txom nyem ces muab nyiaj coj mus yuav lawv tej ntxhais tuaj, muab nyiaj mus tso rau lawv ua ntej kom lawv tuaj, tso lawv tej ntxhais tuaj nrog nws nqos phev qau thiab no lauj puas yog? Ces yog li no ces cov ntxhais tuaj nrog nws nyob ntawd ces tuaj nrog nws sib tw nqos phev qau xwb tiag. Ib tsoom Hmoob nyob Los Tsuas teb, Hmoob tom Hmoob hais li ntawd rau nej thiab rau nws na. Ces nej cov ntxhais ces tuaj nrog nws sib tw nqos phev qau ces nws hais tias, xab maim tshiab mas xab maim vais luj, vais luj mas txawj nqos phev qau tshaj plaws. Ces nws thiaj coj lawv tuaj kawm nqos phev qau. Tus poj mus dev laus dab hau mam li nam no na, qhia li no rau nej ib tsoom Hmoob. Es hnub no ces nws los hais tias yawm txiv Nais Phoo, ua cas koj tsis ntxov hais li ntawd mas los? Yog ntsej muag mus dev laus qias neeg nqos phev qau. Hnub no koj txawm los hu tias yawm txiv Nais Phoo no los, kuv tus Hmoob tom Hmoob no yeej tsis tseg koj tsis zam koj, Hmoob Amelikas tsis lam tseg koj tsis zam koj ib sim neej hlo li. Hais li ntawd rau koj, es koj txhob cia cia siab ces koj los hais li ntawd es kom nplij tau Hmoob Amelikas lub siab no na. Xam xov li no rau koj, qhia tseeb tseeb li no rau koj na. Koj nyuag ntsej muag mus dev laus mam li nam dab hau nqos phev qau na koj na. Ces yog li no ces tej tub ntxhais hluas nyob rau teb chaws Amelikas na, tsis xuab zoo li koj lub siab xav es koj hais tias kom cov niag laus zoo li peb no kom tuag kom tag. Ces yog li no tshuav cov hluas xwb ces lawv los nrog koj ua neej ces nej thiaj nyob rau lub no neej tiam tshiab no lawm puas yog? Cas koj yuav cia siab luaj li, muaj qee leej qee tus cov niag liam liam zoo li koj na. Ces tej zaum lawv kuj npaj siab tias lawv los ces lawv yuav los xauj koj lub niag pim ua ntawm no, lawv muab hlais hlais ntxiv ntxiv tas ntawd thiab no los saib zoo li cas no xwb los. Thiab qhov lawv cia siab ces hais cia siab hais tias ntshe koj muaj cov ntxhais hluas tuaj ces lawv yuav tuaj, lawv los txog ces lawv tsis tau mus nrhiav ces lawv yuav los no them nyiaj tsuag tsuag rau koj ces lawv coj mus txiag lawm no xwb tiag. Qhov koj npaj siab ces koj twb npaj siab tias Hmoob Amelikas yuav nqa nyiaj los rau koj ces koj thiaj li tuaj qw qw saum no huab cua no hais tias koj muaj cov ntxhais xauj ib yam li lub xauj tsheb no puas yog? Es kuv hais li no rau nej ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob ntuj los yog nyob rau Los Tsuas teb na. Es yog nej tso nej tej ntxhais tuaj mus ua tej yam liam liam li no ces kuv hais rau nej na, ib tsoom niam txiv Hmoob nyob Los Tsuas teb na, hais li no mas nej txhob ntshav siab os. Hais li no ces yuav raug rau nej na, qhia li no rau nej. Kuv hais rau nej hais tias ua li cas yog vim li cas nej tso mus nrog tus pog maum dev laus mam li nam nqos phev qau no nyob es neeg coj mus txiag rau ub rau no no ces nej ho tsis aus lwm no na? Nej ho tsis ua teeb meem dab tsi li. Es nej tus ntxhais ntawd lawv coj mus txiag tsa ceg rau ub rau no los nej tsis nrhiav teeb meem rau tus pog mam li nam dab hau nqos phev qau no li. Tab sis yog hais tias peb cov Hmoob Amelikas no peb los txog tim nej es yog nej tus ntxhais nyob pem nej lub vaj lub tsev, nej tus ntxhais ne yeej yog ib niag ntxhais me cab niam ntiav, peb coj mus ua si lawm los coj mus txiag tom npab phav los peb twb them nyiaj rau nws los nws twb nqa tau nyiaj rau nej, nqa nqaij rau nej noj tib si. Tseem yuav ris yuav tsho yuav khau nqa los pub niam thiab txiv tib si thiab los tseem txhaum rau nej qees thiab no na. Nej cov Hmoob Nplog no xuab tiag tiag li hos. Hmoob tom Hmoob hais li no mas raug tau tus ua suab suab ntawd na, cov tsis suab kuj nej tsis raug rau nej na. Ok, yog hais tias peb los coj nej tus ntxhais mus nrog peb mus ncig taj laj, mus ub mus no mus tshav pob xwb, mus ib pliag los mas nej ua teeb meem rau lawm ntag. Tab sis ho yog tias nej coj mus tso rau nram pog Mas Li Nas laus daj hau nqos phev qau ntawd es niaj hnub mus nqos neeg cov phev qau, nej tus ntxhais niaj hnub mus hlob luag qau ho mus nqos phev qau no ces nej tsis ua teeb meem rau li no lawm puas yog? Nej cov Hmoob Nplog es ib nrab Hmoob Nplog es cov muaj lub siab phem phem li no mas nej lub siab yeej phem na, nej txwv txim ua rau peb Hmoob Amelikas xwb. Yav dhau los na. Ces yog li no ces yog tias nej tus ntxhais ntawd yeej yog ib niag ntxhais suab suab es no muab nws lub pim lub paum ntawd mus nrhiav nyiaj los xwb no ces yog peb Hmoob Amelikas los txog na, ces nej txhob hais tias nej tus ntxhais no mas tsis tsim txiaj, tsis tsim txiaj tag kev mas, vim yog tias peb los es peb coj mus mas dhau sij hawm no na, peb coj mus ntawm ces peb coj mus txiag lawm xwb ho. Yog peb tsis txiag nej tsis pub peb txiag peb muab nyiaj rau nws thiab no, ntawd ces zoo nkaus ib yam nws ua niam ntiav thiab xwb. Nej paub lawm pob? Zoo siab na cov muam Hmoob thiab no, neb tuaj txog no na, neb twb tawm ib nyuag pliag no lawm. Zoo siab nej tseem tawm tuaj saib Hmoob tom Hmoob thiab. Nej cov niam txiv nyob rau Los Tsuas teb na, nej cov niam txiv txom nyem na, yog nej xav muab nej tus ntxhais ntawd khwv nyiaj xwb na, ces yog peb Hmoob Amelikas los lawm ces nws yuav nyiam nrog leej twg mus los nws mus nws li thiab. Txog thaum peb tso nws rov qab los tsev ces nws yeej tau nyiaj los tsev li lawm xwb hos cov niam txiv Hmoob. Peb yeej paub paub peb cai hais tias peb coj mus lawm ces ib pliag los ces nej yuav tau nqaij noj, nej tus ntxhais yuav nqa nqaij los. Saib zoj nej txom nyem yuav khau yuav ris tsho rau nej tus ntxhais nqa los rau nej hnav ne. Es twb ua zoo npaum li no los nej tseem muab peb Hmoob Amelikas nplua thiab, hais tias coj mus mas nws coj mus ua dej ua npua lawm, tsoob tsis tsoob los nej hais tias kom nej tus ntxhais hais tias twb muab nej tus ntxhais tsoob tsoob lawm thiab. Nej cov niam txiv Hmoob no phem mus no ntag. Ces yog tias nej cia coj mus nyob rau nram tus pog Mas Li Nas daj hau nqos phev qau ntawd no ces nej yuav nyiam muab txiag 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 pim tawg tas los nej tsis hais no lawm puas yog? Nej phem mus no lawm. Cov niam txiv ruam ruam nyob rau pem roob es txom txom nyem na, ces nej tus thawj coj ne hais tias nej tus kwv tij ib nyuag ntse zog ntawd hais tias ua li no mas xiam ntsej xiam muag mas neb txhob hais dab tsi na, cia kuv mam li hais xwb, kuv hais ces neb thiaj tau nyiaj no lawm puas yog? Nej mus ntseeg nej tus thawj coj ntawd hais thiab ces nej thiaj muab nej tus ntxhais khwv nyiaj nplua ib teg nplua ib teg nyiaj ib teg nyiaj. Tab sis tiag tiag nej niag ntxhais ntawd yog ib niag ntxhais niam ntiav xwb, niaj hnub mus ntxais phev qau nram Mas Li Nas thiab xwb no puas yog? Ces yog hais tias mus ncig tshav pob es muaj tus pov Hmoob Amelikas nrog ua ke xwb ces qhia kiag hu kiag xov tooj qhia rau kiag rau nej lawm ntag lauj, yog cov txheeb cov ze qhia kiag ntag. Ub, koj niag ntxhais mas nrog ib niag Hmoob Amelikas tid tuav rawv tes no xwb ces lawv kiag qab tuaj ces muab nplua kiag ntag no lawm puas yog? Nej lub siab phem npaum no ne, Hmoob, cov niag Hmoob Nplog teb. Ces yog li ntawd ces niag pog mus dev laus Mas Li Nas daj hau nqos phev qau no nws paub hais tias ub, nej lub siab lub ntsws zoo li ntawd, ces yog li ntawd nws yuav txhob txwm coj tuaj ua li ntawd ces yuav txhaum nej cai rau nej ces nws thiaj li ua txuj hais tias nws muab hauj lwm rau nej tus ntxhais ua no puas yog? Ces niaj hnub coj tuaj nyob rau nrog nws nyob ces Hmoob los txiag, Suav los txiag, dawb los txiag, dub los txiag, neeg dab tsi los txiag tag. Ces nej tus ntxhais lub pim tawg tas ces ib hlis no ces nyuam qhuav xa ib nyuag lab rau nej xwb no thiab ne puas yog? Cov niam txiv Hmoob ruam ruam nyob pem toj roob na, txawm cov ntse los tseem cia tej ntxhais mus ua li ntawd tib si hos, nej yug ntxhais coj los tos qhua xwb ne puas yog? Coj los tos qhua, muab nej tus ntxhais khwv nyiaj xwb ne. Cov niam txiv nyob Los Tsuas teb na, nej tsis muaj txoj hau kev khwv nyiaj lawm ne. Ces tam sim no ces nej poob rau xab maim tshiab li, xab maim vais looj li no pos mus dev laus, mas li nam dab hau nqos pheb qau ntawd ces nej thiaj poob rau xab maim ntawd lawm tam sim no puas yog? Ces cov niam txiv ruam ruam los txawj ntse tuaj thiab txawj paub tso tej ntxhais coj mus ua meb cab niam ntiav kom tau nyiaj coj los yug tsev neeg thiab. Ib xyoos no ces tus ntxhais yuav ris yuav tsho coj los pub rau yus hnav, yuav rau tej nus tej niam hluas hnav. Ces ib xyoos ces tau ib ob ce nyuag ris tsho, ces nej thiaj rau siab ntso tso nej cov ntxhais coj mus ua niam ntiav puas yog? Nej cov ntxhais nej ib nrab tuaj rau teb chaws Amelikas ces tib cov niam ntiav xwb hos. Cov niam ntiav xwb hais tias tuaj nyob Vees Cas, niam txiv mas nyob pem toj siab, mus nres tsheb lawm mas tseem yuav mus ko taw mas mus li ib hnub tsaus ntuj mas mam li mus txog puag saum lub zos xwb. Ces yog li no ces yuav txiv lawm ces muaj cov kwv tij nyob nram tiaj nram nroog nram no ces nrog cov kwv tij tham xwb no lauj puas yog? Ib co niam tsev tuaj nyob rau teb chaws no tseem tuaj tham muaj plhu ntxiag li ntawd ho. Tib co niam ntiav nkaus nkaus li thiab xwb tiag. Qee leej qee tus mas kuj tsis yog, tab sis feem ntau ces yog cov niam ntiav ne. Yog vim li cas nyob Phoos Xab Vam ua cas ho tuaj ua niam ntiav nyob rau Vees Cas 52? Ces cov nyob pem Phoos Xab Vam Moos Cab pem tej pem ces tuaj ua niam ntiav nyob rau sab Vees Cas nyob rau 52. Cov nram no, cov nyob nram qab teb no ho mus ua niam ntiav nyob rau sab pem thiab. Ces mus ua deb deb kom neeg txhob paub txhob pom lawm, es thiaj tsis muaj neeg paub nej lub qe no ne puas yog? Nej cov Hmoob Nplog teb suab li ntawd cov niam txiv, es nej ces ib co ces kuj tuaj ua neej tsheej nyob rau teb chaws Amelikas, ib co ces tuaj ces tos tau ntaub tau ntawv tas xwb ces muab tus phub thaub laus ntawd nrauj pov tseg kiag ces khiav mus ua nim no poj poob tsim, poj yug qau yug toj yug pes, nyob thoob zej thoob zos ne. Tus hnov kiag ces tus hu xov tooj nrov les tuaj, ces lawv tuaj xa ib qho rau, ces ntxias lawv ib qho nyiaj no xwb. Nej cov ntxhais tuaj nyob rau teb chaws Amelikas ib nrab na, ib feem zoo li ntawd lauj. Ces yog li no ces niaj hnub no ces tus pog mus dev laus mas li nam dab hau ntxais phev qau yaim phev qau nqos phev qau no ces nws thiaj li muab nej tej ntxhais coj tuaj cob ua niam ntiav li ntawd txhua tus lawm. Ces nws thiaj hais tias yog leej twg xav yuav los nej yeej tso cai rau es kom cia nws qua tus qua mus na, nws hais tau nyiaj ces nim no mam xa nyiaj rau nej xwb no lauj puas yog? Nej suab npaum no hos cov niam txiv Hmoob. Nej yog cov niam txiv Hmoob nej suab npaum li no lauj, nej yog niam yog txiv ntawm tus ntxhais na es nej tso cai rau tus pog mus dev laus mas li nam dab hau nqos phev qau no, nej muab nej tej ntxhais coj tuaj siv khwv li ntawd, tab sis thaum nws muab muag ces nws tseem tau ib qho nyiaj thiab, ces nws mam xa ib nyuag qhov rau nej thiab xwb no lauj puas yog? Nej suab tiag tiag cov niam txiv nyob Nplog teb. Cov nim no hais rau cov suab suab es tso tej ntxhais mus ua li ntawd xwb na. Qhia li ntawd rau nej os, tsis yog nej txhua leej txhua tus os. Cov suab suab, cov niam txiv suab suab es tso tej ntxhais tuaj nyob li Hmoob hais nyob theej kab tim puas, nim no tsis nug txog hais tias tej me nyuam mus ua dab tsi na. Ces tsuav tias ib lub hlis no ces xa ib nyuag lab ob nyuag lab los rau yus xwb ces zoo siab no na, hais tias tus ntxhais mus khwv tau nyiaj tau txiaj. Tiag tiag lawv mus sib txiag nkaus nkaus xwb, tsis muaj ib txoj hauj lwm zoo na, tus pog mam li na.